Shalom, horas banta ganupan, paima ijalo hita hata ni Naibata, pondok hita uhurta, martonggo ma hita. Makasih Tuhan bani kuasa ronsi idop ni uhurmu, na dob mamberehon hagoluhan bannami. Mambahen boi use hanami mangulaki penelahan Alkitab kuriamu GKPS Resort Bekasi, ai ma na ipimpin oleh wanita kuriamu. Holong ateimu Bapa, domma sirsir hanami haganupan, sihol manjalohon hatamu. Ibagas Kristus Jesus, hikmat, kuasa ni Tonduy, toruh ni uhur ai ma na manggoki uhurnami ganup, ase marpangarusion hanami manjalo hata in. On ma hanami Tuhan, ibagas Kristus Jesus jalo hanami riap pakon tonggo on. Amen. Shalom, naha kabar nasiam? Sehat hita ganupan atene? Halani marhiteihon ni sikap, kekuatan ronsi pangarapanta margogoh hita mandompakkon ganup na masa bani goluhta marsada-sada. Buka hita Bibelta, jalo hita hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus bindu 1, mamungkah humbani ayat 13 das hubani ayat 16. Sonon ma ihatahon ijai. Ojur-ojur manggoluh na mapansing. Halani ai gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam, anjaha sabonar mangarap ma nasiam bani idop ni uhur na sihol bereon bani nasiam, bani partalar ni Jesus Kristus. Songon dakdanak sipambalosi, ulang be paihut-ihut nasiam hisap-hisap na binalosan nasiam hinan, sanggah haotoon nasiam. Tapi songon sipandilo nasiam pansing, sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlahou nasiam. Ai tarsurat do, pansing ma nasiam, ai pansing do Ahu. Ai ma dasni. Shalom banta ganupan. Bani penelahan Alkitab atap PPA-ta sadari on, iangkat do marhitei tema menjaga kekudusan hidup. Ra haganup do hita mambotoh ronsi mangarusi, pansing do Naibata. Na halani ai maningon pansing do homa hita roh martonggo manjaha hata ni Naibata, apalagi marpambahenan hubani age hubani hasoman jolma. Itu artinya ketika kita sudah kekudusan atau menjaga kekudusan hidup kita, itu berarti kita telah mengimani keselamatan, ronsi mangkagoluhkon aha na dob ihatahon Naibata marhitei hatani. Na halani ai arti kata kudus bani natsta on, nongkan na manobut halani ai gonditi nasiam ma uhur nasiam, torang ma uhur nasiam, anjaha bonar mangarap nasiam bani idop ni uhur, pasal sibereon bani nasiam bani partalar ni Jesus. Mararti do ai, arti kata kudus memiliki prinsip berbeda dengan dunia, atau gaya hidup yang berbeda dengan orang-orang yang belum atau tidak percaya. Lang mudah mandalankon on. Lang gampang tene, berbeda dengan gaya hidup orang-orang dunia. Berbeda dengan gaya hidup orang-orang yang belum percaya. Sementara bani fakta kehidupan, dunia ini memaksa kita untuk serupa dengannya. Nah, halani ai ituntun do banta kekuatan, prinsip, komitmen untuk bergerak menuju atau fokus kepada apa yang dikehendaki Kristus. Dalam posisi mengusahahon, mengimplementasihon ronsi mangkagoluhon ma nongkan na isobut hanami tidak mudah. Nah, halani ai, aha do na porlu ase boi tardalankon hita na igoran hapansingan kekudusan hidup on i lobei ni Naibata, pinomat adong dua na maningon ihorjahon hita. Halani bani prinsipni, orang-orang percaya bisa menjadi unggul, memenangkan pertandingan, artinya antara kegelapan dan hidup terang, dua na maningon ihorjahon hita. Pertama, harus mengasah akal budi. Ai ma nongkan bani ayat 13 artinya, gonditi nasiam ma uhur nasiam. Torang ma uhur nasiam. Anjaha bonar mangarap nasiam bani idop ni uhur, na sihol bereon bani nasiam bani partalar ni Jesus. Harus mengasah akal budi. Gonditi nasiam ma uhur nasiam. Adong do memang tolu komposisi na harus dong bani goluhta on, akal budi, hak ajasi, pakon hak bebas. Ai dong do tong ai bani goluhta. Akal budi, hak ajasi, baru kehendak bebas on tene. Tapi ase boi hita mengikuti perkembangan na dong i sekitarta, age niombah, age bapa, age inang, age masyarakat, sonai age tongah-tongah ni pelayanan gerejanta, maningon totap do kita harus mengasah akal budi kita. Manggonditi uhurta halani aha? Rupanya akal budi ini bersumber dari Tuhan. Oleh karena itu, lihat dalam rangka manjalohon anugerah, mangamenhon idop ni uhur ni Naibata, mengakui Jesus sebagai sipaluah bani goluhta, ini berasal dari akal budi yang sumbernya dari Tuhan. Ai do ase dong manobut, ilmu tanpa iman adalah sia-sia. Artinya, dalam iman ai ma akal budi. Dalam iman ai ma horja pangarapan na ibagas mandalani goluhta ari-ari. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, akal budi on semestini on ma na merancang kita untuk martoruh ni uhur. On ma na mambahen mampu hita mangidah horja ni Tuhan homa bani goluh on. Anjaha on ma homa mamampuhon kita menimbang na ija na lang dear, na ija dear. Ase bani berikut ni boi do ikembangkon holi akal budi on orang-orang yang berhikmat. Nah, banta ganupan, hari-hari parpudi on tene, atap pe hari-hari ini, dalam masa-masa sulit pandemi yang kita hadapi, yang menentukan apa yang harus kita lakukan dan bagaimana kita mempersiapkan kehidupan kita ke depannya, ini tidak terlepas bagaimana peran serta akal budi, uhur na dong ibani goluhta on. Kita amini sebagai orang yang percaya, akal budi uhurta ai roh ni humbani Tuhan, lang humbani na legan. Na halani ai maningon iasah, ijaga, ipelihara, irawat kita do on parlobei. Dengan cara bagaimana? Membina hubungan hubani Tuhan, berdoa kepada Tuhan, membaca firman Tuhan, sehingga dengan demikian kita mengetahui apa kehendak dan rencananya dalam kehidupan kita. Nah, halani ai maningon pakei do ase boi hita manggoluh ibagas hapansingan, dalam arti mananda, mangkaholongi Naibata, maningon gonditi hita do uhurta, rawat kita do akal budi, kita pelihara juga, asah kita do akal budinta ai mandompakkon situasi kehidupan na masa bani panorang on. Nah, banta ganupan, ya, memang bergumul ya. Dibutuhkan elemen-elemen na penting i tongah-tongah ni na mangasah akal budi on. Ada pengalaman rohani kita juga dengan Tuhan, dengan membaca firman, dengan doa-doa kita. Ada juga pengalaman rohani kita dengan berbagi dengan sesama, sehingga kita bisa mengamenkan bahwa Tuhan itu adalah kasih. Kita juga harus mengasihi orang-orang yang membutuhkan di sekitar kita. Ada juga kesaksian-kesaksian kita dengan melihat apa yang telah diberikan Tuhan, sehingga wajib juga kita bertanggung jawab memberikan pelayanan ataupun tindakan-tindakan nyata bani orang-orang na mambutuhkon haganup. Dengan cara on ma hita mangasah, memelihara, ronsi merawat akal budi na dob iberehkon Tuhan, sehingga boi ma goluhta manggoluh ibagas hapansingon. Ai ma na porlu kembangkonon dalankononta. Na paduahon, isobut do age marhitei teks on, songon dakdanak sipambalosi, ulang paihut-ihut nasiam hisap-hisap na bani na binalosan nasiam hinan sanggah haotoon nasiam. Artinya kalau dalam bahasa Indonesia, hiduplah dalam ketaatan. Hidup dalam ketaatan. Sipambalosi. Tentunya kita mengetahui ketika orang sudah dalam posisi taat, dia memiliki hubungan rohani dengan Tuhan yang sehat, membuat gaya hidupnya juga berbeda dengan dunia ini. Dia memiliki hidup rohani yang sehat. On ma anggo ihorjahon hita na igoran pambalosion, ketaatan. Mase? Halani haganup na idompakkon hita bersumber ronsi berpengharapan hubani Sang Pemberi berkat. Sehingga orang-orang yang hidup dalam ketaatan memiliki pengharapan yang pasti. Aha ma ai? Jesus ada di sekitarnya, Jesus memelihara kehidupannya, dan Jesus memberkati kehidupannya. Sehingga taat, pambalosi ma ia hujai bani haganup situasi kehidupan na idompakkonni. Hari-hari ini kita juga ditantang akan hal ini. Bagaimana ketaatan, komunikasi, hubungan, pengakuan kita akan Tuhan itu terwujud dalam doa-doa kita, dalam ibadah kita, dalam persekutuan kita. Walaupun katakan dunia ini membatasi, tetapi hubungan, ibadah, doa, persekutuan kita dengan Tuhan tidak dapat dibatasi oleh siapa pun. Bahkan di sini semakin kita tingkatkan ataupun semakin kita intensifkan, karena kita mengetahui sampai sekarang kita boleh hidup, kita boleh diselamatkan, itu adalah berkat anugerah pemberian Tuhan. Nah, hubanta haganupan na dua nongkan ai, on sangat penting tene. Artini, maningon totap do hita homa sipambalosi taat hubani Tuhan, baru nongkan na parlobei ai ihatahon kita mengasah akal budi, menggonditi uhurta, halani dunia on sedang mengekang, sedang memerangi kehidupan kita. Nah, halani ai anggo totap do dong pangidahta, pangakuanta, fokusta hubani Tuhan, tentunya Tuhan akan bersama-sama dengan kita. Halani ai hubanta haganupan, terlebih ma ai wanita kuria GKPS Resort Bekasi, dengan temata menjaga kekudusan hidup. Dengan demikian, ini adalah merupakan bukti iman dan juga memberikan hati untuk melihat kuasa Tuhan bani pardalanan ni goluhta. Bersiap ma hita laho manjalohon ai, anggo iihutkon hita haganup parentah ronsi aha na iharosuhkon ni Tuhan bani goluhta. Amen. Martonggo ma hita. Pos do uhurnami Tuhan, pargogoh ma tongon hanami. Halani hataMu pe mangkatahon bani surat na legan, tang siporlunan jaga ma uhurnami. Halani hanjin do luar hagoluhan. Maningon do irawat, maningon do ipelihara hanami, fokus parlobei hubani aha na iharosuhkon ni uhurMu. Marhiteihon in jumpah hanami ma gogoh, panandaion, pangarapan na manggoluh i tongah-tongah ni kondisi aha pe na idompakkon hanami. Holong ma ateiMu Bapa, ididah ibotoh Ham do wanita kuriaMu GKPS Resort Bekasi on. Na tetap berjuang sidea i tongah-tongah ni keluarga, mencukupkon haganup aha na porlu bani kebutuhan tongah-tongah ni rumah tangga ni bei. Pargogohi Ham Bapa, boi adong kerja sama, hauhuron na dos bapa pakon inang ronsi niombah. Sehingga dalam masa-masa pandemi on tetap homa hanami boi menyeimbangkan kehidupan jasmani age kehidupan rohani nami. Holong ma ateiMu Bapa, pasu-pasu Ham rumah tangga nami, pasu-pasu Ham niombah, pasu-pasu Ham homa age aha na porlu marhiteihon ni na ibutuhkon hanami. i tongah-tongah ni kehidupan nyata. Pos do uhur nami, Bapa, Ham domma marhorja bani goluh ni ganup halak na porsaya. Ibagas Jesus Kristus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen.